pana hong pai Kanaan mopawi ah a kihel Jesu Khazih in ah tuni i pailam le i ciahlam hong kilamdangsak in ah, i innkuan i bangkua i nupa kal ciat ah tuni a kigen ding i zak ding phatna late tungtawn in ah Kha Siangtho ompihna a thakin i ngahna Topa in hong suaksak ta hen. Nakpi tak lungdam ei leh mipite na tu kik vo leh ken ka sep ding hong zomsuak hi ding ing a. Tuni Tangthang Sian Khual le Lia Niang Sian Nuam, Niang Sian Nuam pumkhat suahna hong makaih ding kei Reverend Dal Khan Lian, Zomi Christian Assembly pawlpi ah Church Pastor in ah tuni hong makaih ding ka hi a. Hih bangin a kitenna biakinn ah Christian marriage in ah pumkhat suahna i neih theih nadingin ah a diakdiak in ah numei lam pan ahi zong pasal lam pan ahi zongin hun tampi tak pia in Zomite hih mah bang i ngeina, zuthawl piakna, mopina, kilaknate a kipan man kigenna, leina ci ahi zongin ah tua khempeuh ah amah hong pansak a diakdiakin numei lam pasal lam, pi le pu, beh le phung, u le nau, khua le tuite tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Biakinn pen tua khempeuh a man khit tak ciangin ah a hun manpha i neihna ahih manin ah tunin hih bangin i neih tak ciangin ah leitung lam panin i ngeina tawh i hih khempeuh pen a man khin in ah tuni in ah hih lai munah pulpit siangtho tungah pumkhat suahna a nei thei hi hang cih tuni in ah mipite zak ding le inn lamah om u le naute, USA lamah omte a kipan a koimah peuh omte lai sung panin ah hong ente a dingin ah zong tua pulakna hong nei masa hi ning. Khai le ka sep dingte ken hong sem to pah suak ning in ah. Pasian in ah itna zang in ah innkuan hong lamin, nupa hong lamin, leitungah numei tampi tak omin, pasal tampi tak a om phial zongin ah ka kiciam hi ci-in ah tua i kiciampih ding khat pen Topan hong koihsak hi in ah, tuate tawh i kimuh tak ciangin ah khentat ngamna maw taw, khentat vilvel ngamna hong om ahih manin, tua i khentatna tungtawn Topa Pasian in ah nupa innkuan hong lam ahih manin ah, tuni tua khentatna, tuni pumkhat hong suak ding, nupa hong suak dingte in a nei takpi mah uh hiam cih ken dotna kong nei ding a, tuni a hih lai mun a kidotte ahi zongin ah i kikamciam tuahte pen Pasian mai le mi siangthote mai-ah, hih lai mun a om teci tegel i mai ahi zongin ah, pi le pu, u le nau, nu le pate mai-ah, pawlpi mite mai-ah i kiciam, i kidawn hi ding ahih man lungsim takpi tawh nong dawnsak nading uh le nong kiciamsak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong thum masa ing. Pasal kong dong masa ding a, Tangthang Sian Khual aw, Lia Niang Sian Nuam pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ah ngaihsun in ah na khentat takpi mah hi hiam? Ngaihsun in ka khentat takpi mah hi. Khentat takpi mah hing ci ahih manin ah mipite na khut beng in ah lungdampihna, pasal tung panin ah a khentatna a kam tektek tawh hong genkhiatna hangin ah lungdam hi hang. Numei hong dong leuleu ding hing. Lia Niang Sian Nuam aw, Tangthang Sian Khual pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ah ngaihsun in ah na khentat takpi mah ahi hiam? Khentat takpi mah ing. Khentat takpi mah ing ci ahih manin ah khut beng in ah kipsak khawm ni, lungdampih ding hi hang. Khentat ing ci-in ah pasal numei in ah nong cihna uh tawh kizui in ah kamciamna hong bawlsak leuleu ding hing. Nupa pumkhat suahna cih pen pulpit tungah i suah tak ciangin ah nu le pate deihsak man tawh kigawm, ahih kei leh force tawh cih ahi loh nadingin ah amaute tung panin ah kamdotna a nei hi hang. Tu-in amau khensat takpi ung ci ahih manin ah kamciamna hong neihsak ding uh a, hehpih takin ah na ding un maw taw, na taklam khut tawh. Pasal in ah a zi ding numei tungah kamciamna hong laksak nadingin ah a cial hi ni. Keimah Tang Thang Sian Khual in. Nang Lian Iang Sian Nuam pen ka zi takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailam ah, siat ni nop ni ah, zawn ni hauh ni ah, nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna khutbengin a kipsak khawm ni. I lungdampihna hi. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Numei in ah zong kiciamna hong laksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh a cial hi ni. Kong tenpih hi. Tuni a kipan mailam ah, siat ni nop ni ah, zawn ni hauh ni ah, nat ni dam ni ah, nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Mipite in ah numei le pasal hong kiciamtuahnate lungdampih in ah kipsak in ah khutbeng khawm ding hi hang. Nakpi tak lungdam hi, lungdam mahmah. Hong kiciamna kammalte uh Malakhi a lian 2 a neu 15 sungah Pasian in na zite uh tawh pumkhat lungsim khat a dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. Tua ahih manin na khangno lai un na tenpih na zi uh tawh na thuciamna uh na palsat khak loh nadingun kidawm un, ci-in ah Pasian kammal hong cih mah bangin tua a kiciamnate uh Pasian mai le mi siangthote mai-ah, tecite mai-ah, mipite mai-ah hong kiciamna kammalte uh tekkun nguaikun dongin ah lenkip zo-in a suk a to ah tonkhawm in ah nupa hoih innkuan nuam a suah nadingun ah i Topa Pasian in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah kam tawh a kiciamnate uh a kipdenna limlahna hi ding a, mopawi sial a i zat den ahi zungbuh. Mopawi tam lua ta ahih manin ah zungbulh zang nawn dah ning, tau zang ni cih bang om thei lo a, mate. Khi khawng zang ni cih bang om thei lo a, mopawi sial mah in ah zungbulh kizang den hi. Tua i deihna in ah khiatna nei ahih manin, nambat khatna ah zungbulh a kual ahih mah bang mong nei lo. Pasian in nang le kei it ta kei lehang, ngaihhuai ngaihbang ta kei lehang hong it lelna bulphuhna hi in, a nihna ah neihna lahna hi in ah, kei a hi teh ci-in ah ciaptehna lahna hi in ah, tuni-a a kikamciamte uh a kipdenna limlahna in ah zungbulh kibulhsakna amau hong nei ding uh hi. Zungbulh bulh kawm in ah kammal kizuisak ding hi hang. Tuni a kipan in ah pasal in ah a zi nau ci-in ah a heh mahmah ciangin ah zong a min pi in lo thei lo ding, nau ci ding. Tua ahih manin ah nau ci-in ah kizuisak ding hi hang maw. Hehpih takin ah ka nung zui in la mate. Nau aw. Nau aw. Nang tungah. Nang tungah. Kong kamciamna khempeuh. Kong kamciamna khempeuh. A kipdenna. A kipdenna. Limlahna in. Limlahna in. Hih zungbulh. Hih zungbulh. Nang kong bulhsak hi. Mipite na zungbulh kibulhsak sungin a khut beng khawm ziazia nei guai. Numei in zong a pasal pen a khasiat hun pen nangawn in zong ka mihingpa ci thei lo ding a maw taw, u mah in a sap ngeungeu leh khuahunte hong hoih ding ahih manin ah hih lai munah u ci-in ah kizuisak pah ding hi hang. Hehpihtakin ka nungzui in. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna, limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite na zungbulh kibulhsak sungin a khut beng khawm ziazia ni. Nakpi tak lungdam hi hang. Hih zungbulh a kimuh sialin ah amau pen awng nawn lo cihna hi pah in ah, mate Zopau in ah kei pen khadai ta ing cihna lahna zong ahih manin ah Pa Pasian in ah a kamciamnate uh hi ta leh van le na tawh hih bangin ah teci a kilahnate uh thupha hong piaksak in, haksat hun, a nuam hun, lamsuk lamto ah tonkhawm zo in, paikhawm zo in, dahna, kahna, lungdamna, lungnopna a nih tuakin ah a nawkkhawm zo dingin ah a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni siasia mah om thei teng ahi zongin ah pastorte a kipan mate, nu le pa, pi le pute na thupha piakna nei khawm ding hang a maw. Tua dingin ah hehpih takin ah pulpit tungah hong kahto unla, amau hong khukdinsak ding a maw taw, mipite na thupha piakna nei khawm ding hi hang. Thupha pia thei ding i om le maw, hehpih takin kahto un. A diakdiakin Malaysia Facebook pawlkhat in bel pasal nei lecin uh boss pah lian uh cei ci zel in mate. Nupate na i sin ciang bek a a kitel tampi tak om ahih manin, tuni a kiten khit a kipan amau gel in ah innkuan thak lam ding uh a, laibu bang hi leh balasau thak ah nisimin a tangthu a gelh ding hi mawk ahih manin ah, amau bek hi lo in ah Jesu Khazih in amaute tonpih in ah nisimin ah tangthu hoih a at to ngiatngiat nupa thak innkuan hoihte hong suah nadingin, mipite in zong i deihsakna zahzah na khutte hong zal pheu unla maw taw, hih lai munah hong kahto sia siamahte pi le pute na khut hong ngaksak unla, thungetna nei khawm ding hi hang. I vekpi in thungetsak ni le, na khutte hong zal phei vua le. Halleluiah, Topa Pasian, tuni na hih lai munah hun manpha nong pia a, kitenna pumkhat suahna hun limci mahmah nong neisak a, tuni hih lai munah na pulpit siangtho tawh khukdinin hong om Topa na tate, Pa Pasian, Tang Thang Sian Khual ahi zongin ah, Lian Niang Sian Nuamte, a nu a pa te sung uh pan a suah ni uh a kipan tuni tan ciang dong sih theihna, man theihna, accident theihnate lakah hong kepsak in, zi nei thei pasal nei thei dingin ah Topa thupha hong piaksak, damna hong piaksak, na tungah lungdamna hong ko ung. Hih na lam nupa thak innkuan thakte thupha hong piaksak in, suan le khak thupha hong piaksak in, neih le lam phungcingsak inla, aw Topa Pasian, cimawh meigong tangah daipam mi tampite adingin gilkial dangtakte gilvahna hi-in, bel ding muan ding nei lo meigong tagahte adingin bel le muan suaksak inla, Abraham thupha na piak tak ciangin ah nang thupha nak na hi ding hi. Mite adingin thupha na suak ding na cih mah bangin, hih nupa thak innkuan thakte Topa, midangte adingin thupha nak suak in ah, nu le pa, pi le pu, sung le pute le beh le phung, khua le tui, u le nau, Khazih le pawlpi adingin ah, Pa Pasian, na minthanna kilatkhiatna, na vangliatna kilatkhiatna, na deihna kicinna innkuan thak nupa thakte hong hisak ta in. Topa Pasian, a tot ding uh lampi, Topa, hih innkuan thak, nupa thak a ton nadingte sung uah nangmah mah in tonpih paipih inla, Topa Pasian, mite in a muh tak ciangin ah hih innkuante Topa in thupha pia ei, hih nupate Topa in thupha pia ei ci-in ah nangma hoihna teci a kimuhna nupa thak innkuante hisak ta in. A kamciamte om mah bang teek kun nguai kun dongin ah a kamciamte kiplet zo-in Khristian innkuan hoih suakin ah Topa, a tuntunna om omna mun uah nangma minthanna, nangma tangmina teci hoih a suak dingin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni hih lai munah hong pai pi le pu, sia siamahte le amau a lungdampih lawm le gual, pawlpi mite, khuapih tuipihte in ah lungsim kikhatin ah Jesu na min tawh nupa thak innkuan thakte thupha pia in ah thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Na tuaksuk nai kei unla, amaute gel ong dingin a taklam khut uh ong kilen henla maw taw, ken ah pulakna ong nei ding hing. Keimah Reverend Dal Khan Lian in ah June kha ni 27, 2025, Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Thang Sian Khual le Lian Niang Sian, Niang Sian Nuam, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tecite mai le mipite mai-ah, Pasian mai-ah pumkhat ka suaksak hi. Pasian in a gawmsate kuamah in ah khen nawn kei ta hen. I vekpi in ah khut beng khawm ziazia ni ei guai. Tuni in ah pasal in ah a zi tungah itna hong lakin, tuni nang le kei in ah amaute a nung ka hi lo in ah nupa hoih innkuan nuam a suah nadingin hih lai munah hong om pi le pu, u le nau, sanggamte, sia siamahte thungetna tawh, panpihna tawh i huh ding i vaipuak ahihna tuni in ah a kitel zawk nadingin, mate, amau nupa hong ki-it mahmah a, hong kilet den kei a, hong tonkhop den le zong a dangte tavuan tu thei lo ding hang a, thupi ei, Topa'n a lam innkuan hi dan ding hi ei ci-in ah a lungdampih thei dingin ah mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Pa Khual in ah a zi tungah itna hong lak henla, mipite khut beng khawm ziazia ni ei guai. In ah a zi in ah zong a pasal tungah itna hong lak ding a, tua sungin ah mipite in khut beng khawm ziazia in ah amaute pen teek kun nguai kun a ki-it it, a kingai semsem a suah nadingin khut beng khawm ziazia ni ei. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Sia siamahte, pi le pute a kipan sanggam u le naute tungah nakpi tak lungdam. Ai le, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua kipanin ah pumkhat suak khin ta hi. Pasian a gawmsate kuaman khen nawn kei ta hen. Halleluiah. Tuni a letthatpa mahmah in zong vaipuak nei nawn lo hi. Kigawm khin ta. Tuni in ah amaute a kip a kho nadingin ah numei lam pasal lamte i vekpi in ah vaipuak nei hang a, lawm le gualten a tu ding uh, a hei ding uh, a seng ding uh, a nam ding uh, mate, a tuithawl ding uh, a an um ding uh, i huh theih, i panpih theihna ciat panin ah panpih ding hang a, thungetsak theite in i omna mun ciat pan thungetsak ding hang a, amau nupa innkuan i muh cialin ah, aw, Topa'n thupha a piak innkuante hi takpi ei ci-in ah teci mu ngiat ding hi hang. Tua dingin ah Topa'n nupa thak innkuan thakte thupha hong piaksak ta hen. Khai le a kikamciamnate uh, laidal tungah letmat thuhna, mawtaw suaikaihna kong nei ding uh a, tua sungin ah lasiam Huaisen tung panin ah nupa thak innkuan thakte lungdampihna, thupha paihna, phatna la maw. Khut bengna tawh muak khawm ziazia ni ei guai. Hello, hello. Kan nih un sakhawm ngianngian nung ei maw? Ngaih ang lai sa masa nei le. Aw sau lima maino hong khawl aw. Ka laikhun a sang bang hong no nuam ing. Tu le zua le sianmang lungawi in. Von ni thum tawh lo bang kitul leng. Ngaino nang tawh tung sianmang a dingin. Laukha zat tam hen kol sut khawm nuam ing. Ngaino nang tawh mah ciang suan khawm ing. Pianna zo lei kia bang sun khawm leng e. Ngai aw nang le Topa Jesu ka nunna a hong ciang sapna bangmah om nawn kei. Ngai aw nang le kei le Jesu mah ciang suang khawm peuh le lungdei teng li bang kicing ta. Singgam vontawi sang mel a lawm zong, Zotawi lian uh sang mel mah lawm zaw e. Singtawi lian uh tongdam a nem zong, Zotawi lian uh sang mel mah lawm zaw e. Singtawi tangpal ni bang a lum zong, Zotawi tangpal ci bang kong tel zaw e. Singtawi tangpal va bang a pil zong, Zosuan tangpal hai bang hong ngak ing e. Ngai aw nang le Topa Jesu ka nunna a hong om ciang, sapna bangmah om nawn kei. Ngai aw nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm peuh le lungdei teng li bang kicing ta. Ngai aw nang le Topa Jesu ka nunna a hong om ciang, sapna bangmah om nawn kei. Ngai aw nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm peuh le lungdei teng li bang kicing ta. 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 Siam maw koi mite? Halai sai den cek sasak lai ni maw? Nakpi tak lungdam hang ei. Huaisen le thasing khatvei khut beng na pia ni ei guai. Siam mahmah mawk uh ci ei. No hun ciang kei le ka zin sa nung aw tua pen. Na sa lua mate. Nakpi tak lungdam hang. Lungdeih khempeuh cing taktak hi ta. Topa Pasian in a kalsuan nading khempeuh a tonpih hen la, thupha pia in ah, lei thupha, kha thupha a dimtakin hong piaksak ta hen. Khai le certificate piakna kong nei ding a maw taw. A khit tak ciangin ah, pawlpi pan lungdampihna hong piaksak thei ding i makaite khawm kha om hia? Pa Pau om hia, Pa Pau? Aw, Pa Pau zong pai khol hen la maw taw. Pa Pau in zong ken certificate a piak khit tak ciang hong piaksak suak pah le maw. A kisam bangbang mawpawi khong om leh Pa Pau pen amah a diang ziahziah i cianga, khat veivei inn nuai khong a zong na tung thei ci dan maw. Ina. Certificate piakna nei ni leh. Khutbetna hong piaksak vo leh. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Pawlpi buppi in ah tuni hong pai thei lo, hong kikhawm thei lo te a kipanin ah hong lungdampih mahmah ung ci-in ah lungdamna kong lahna uh hi. Topa Pasian in ah tuntunna mun vuah thupha i sak ta hen. Nakpi tak lungdam ei leh na tu kik phot vo leh maw taw. Ina. Khai leh Pasian kammal tomno pulakna kong nei ding a maw tuni in ah. Den ciangin ah, chairman Pu Sia Piang ahi zongin ah, a kisam dang khempeuh amau maw taw hong gen uh hen la, ken Pasian kammal themcik khat tu zingsang ah i Lai Siangtho simna Luka a lian 23na tungtawnin ah, bang thu gen mawk ding ka hiam ci-in ah lungngai in ah thu ngen in ah zumkhan sungah ka tut tak ciangin ah, hih gen dingin ah Topa'n hoihsa hi dingin ah ka lamen mahmah a, tuni thulu dingin ah ei bel tu laitak i kikal ah kuamah ta kei la kilawm mah de. Pum khat khat a gawm khat pen khat i mawk ahih manin ah, na nu tawh pum khat ci loin, na pa tawh zong pum khat ci loin, pasal in ah a nu le a pa nusia in a zi tawh pum khat suak ding ci ahih manin, hih nupa hihna pen a thuk mahmah Pasian i design geelna ahih manin ah, numei zong hun khat lai-a midangpi hi phial ta leh, pasal zong hun khat lai-a midangpi hi phial ta leh, hong pusuak tuak uh in ah, a pasal ding tawh a zi ding tawh hong kiten uh tak ciangin ah Lai Siangtho in pum khat ci hi. Tua pum khat kikal lakah a dangdangte a tam luat tak ciangin ah a lem lo pahpah hi in ah, tuni in ah Lai Siangtho sungah hih Luka lian 23na tungtawnin i thulu dingin bang deih ka hiam cih leh, a lai-ah Jesu. I vekpi in i ci khawm thei dia guai. Tuni i thugen ding thulu pen bang hi ta? A lai-ah Jesu. Tuni in ah a lai-ah Jesu, pasal le numei kikalah Jesu cih tua lim i phawk theih nadingin taihtaih saisai ci ding hi a, nipi, zingsang le nitak simin i Lai Siangtho sim ding. Kum thak sial in ah i bawl den, mate hi i bawl denna tungtawnin tu zingsang i sim tektek sungah na om kha ahih manin ah Pasian deihna om hi ding hi ci-in ah hih tomno sungin ah hong gen hong sawm ing. Lai Siangtho Luka a lian 23, a neu 32 pan hi in ah, tang nih tang thum simsuk nang nei ning. Mi that ahi thong a kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhawm dingin a paipih uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklamah, Jesu taklamah khat, a veilamah khat kilhcip uh hi. Jesu singlamteh tungah nang le kei mawhna pua in ah, samsiatna Kolosa lian 2 a neu 13, 14na sungah eite adinga a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi ci-in ah, Jesu pen singlamteh tungah a mawk sih hi zenzen loin, singlamteh tungah a si ding ngiat in ah leitungah mihing hihna hong la in, singlamteh tungah aman bangteng pua hiam cih leh eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh Singlamteh tungah aman phiatkhia, kilhcip in ah beisak ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua dingin ah Jesu Calvary mual tung lamah singlamteh puasa in a kipaitohpih tak ciangin ah, tua i Lai Siangtho sim 32na, Luka a lian 23 a neu 32na ah, mi that ahi ci. Tuni Lai Siangtho sim mi that ahi. Thonga kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhawm dingin a paipih uh hi ci. Thong sungah kia bang hanga kia hiam cih leh, pohmah nei, mawhna nei, mimawh, mi that kha ahih manun ah thong sungah kikoih uh hi. Bang hanga thong sungah kikoih hiam cih leh, mi that pohmah tawh amau thong sungah kikoih mi nih zong, nang le kei a dingin i mawhna khempeuh a pua ding tua Jesu tawh Calvary mual lam zuan in ah kipaipih to in ah, 33 ah, lutang guah a kicihna mun a tun uh ciangin ci. Lutang guh a kicihna mun, a lipkhaphuai, a dipkuathuai, ei bel mualtui kah nak leh khuadak in ah Ampang view khawng pan Kuala Lumpur khawng en lehang, i lungnuamin, i huih siangtho dik bang nuamin ah, maw taw, i na vak kei hi. Ahi zong Jesu le hih mawh nei mi nih, mi that mi nih a kipaipihna mual tung ahih leh, lutang guh, bang hanga lutang guh kici hiam cih leh, mimawhte, si dinga kilawm mite kipaipih in ah a kithahna mun ahih manin, leitung mite a dingin lipkhaphuai in, leitung mite a dingin ah kihhuai in, ahih kei leh thanghuaina mun hi in ah, ahi zongin ah tua banga leitung lam panin ah a nopci lo ci ni ei, a thanghuai penpen mun a tun uh tak ciangin ah singlamteh tungah a thumun kikhai uh a, tuni a thulu om mah bangin Jesu i vei lamah, a tak lamah mi that khat kikhai in ah, a vei lamah mi that khat kikhai in, tuni a i thulu i deih mahmah i lebel a laizangah mi that ahi lo. 34 i sim tak ciangin ah, ahi zong Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih ahi uh hiam cih thei lo hi. Amaute mawhna na maisak in ci-in ah, mawhna nei lo Jesu pen mawh nei mi that nih kikalah nang le kei a dingin a hoih lo a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak ding, hell tung ding, sihna hell khuk sungah tung ding, nang le kei hong tatkhiat nadingin ah singlamteh tungah amah kikhai hi. Tuni in ah nupa thak, innkuan thakte a dingin ah hih tungtawnin bang tha kipia nuam hiam cih leh, i Lai Siangtho simna mi that cih tawh kipan pah mah lam hi. Hong etsakna ahih leh Pasian in tuni-a nupa thak hong suakte, mi a cing lo tuak, mi mawh tuak i hih lam hong tel mahmah hi. Hong thei sitset hi. I zia i tongte zong a kibat loh lam aman hong tel mahmah hi. Ahi zongin ah nupa innkuan cih pen Pasian i design hi in ah, a kibang vet lo mi nih hong gawm in ah pumkhat hong ci. A thupi mahmah bel aman ama lam ahih manin ah hong nusia lo in ah hong ompih dingin ah aman hong kamciam hi. Late nambat 127 tang 1na sungah, Topa in inn lampih kei leh a lam mite nasepna a mawkna hi. Topa in khuapi cinpih kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna hi, ci-in ah, a diakdiakin tuni in ah hih innkuan thak nupa thakte a dingin ah inn lampan hong lampih nadingin ah bang lim tawh en thei ding hiam cih leh, singlamteh tungah a langkhat lamah, Jesu langkhat lamah mi that kikhai in ah, a langkhat lam mi that a kikhai pen bang etsakna hiam cih leh, tuni-a pumkhat hong suak, nupa thak hong suak zi le pasal etsakna hi a, a langa tuak tegel in mimawh ahih mah bangin ei zong a khial thei, a mawh thei, a kicing lo tuak nih a kigawm i hi a, ahi zong i mangngilh lo ding thulu om mah bangin a lai-ah Jesu cih, i lai-ah Jesu i koih theih leh, i laitat theih leh innkuan i nupa hong nuam ding hi. Tu zingsang i Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah ballpen tawh gitin ka na ciamteh suk a, nang le kei adingin Jesu in ah singlamteh tungah lipkhap penna thuak in ah hong kikhai tak ciangin ah, singlamteh tungah amau mi thum kikhai in, a laizanga mawh nei lo Jesu pen tang 35na ah Jew mi upate in Jesu zahko in ci. Kammal li khawng kong lakhia ding a, tua hehpihtakin ah nupate adingin ah nong ciaptehsak nading uh leh, a nawl tuak a tegel in zahko thuak khol lo hi leh kilawm, ki-record lo napi in, a nawl a mithat nu, mithatpa, a langa mithatpa in zahkona thuak nawn lo napi in, i Lai Siangtho in bang na record cihciat hiam cih leh, a lai-a mawh nei lo pan zahkona thuak cih tuni in ah hih Lai Siangtho ka simna tungtawnin ah ka phawk thak hi. Nupate khat le khat kizahtak tuah ding, khat le khat ki-it ding cih thukhun thakah hong gen sialsial, a nuai-ah bang hong gen den hiam cih leh, Jesu Khazih in a nuntakna hong pia in ah hong it mah bangin na ci den hi. Piangthak khempeuh pen Jesu i mo, Jesu i zite, zi i a, i kicin man, i it huai man, i ngaih bang manin ah Jesu a nuntakna hong pia hi lo a, a itna i phawk mah, i tel mah pekin hong it hi napi in, ahi a, aman nang le kei adingin singlamteh tungah a sisan bek hong bua loin, nambat khatna ah Judah upate in ah Jesu zahko ci, zahkona thuak hi. Tunin zi pasal, na pasal hangin na maizumna, na zi hangin na maizumna, zahkona na thuak hun hong om phial leh zong, i Topa Jesu na en in. Nang le kei adingin zahko nadingin aman mawhna khat zong nei lo hi. Amah lianin mawhna khat ngah nei lo hi. Ahi zong nang le kei mawhna khempeuh aman ka mawhna teng lakhia zo ci hang a, Isaiah lian 53 a neu 4, 5, 6 sim leng, Pasian eite mawhna khempeuh ama tungah suan ahih manin, i mawhna a puapa bel midik, Pasian tapa hi napi in a tunga a bang nang le kei mawhna a kimuh tak ciang amah pen zahko, etneu huai phial ding a hong thuak hi. Kei khelhna hi kei, kei mawhna hi kei ci-in ah nupa kal sungah mate khat veivei i gen ding tam peuhmah kha ding a, tunin i Topa Jesu in ah a lang le a langa kikhai mithatte adingin, Pa aw, amaute mawhna na maisak ta peuh in, amaute in a sep uh thei lo hi ci-in ah singlamteh tungah mawhmai nading ngetsak a, a yang mawhmai nading a ngetsak pa in ah zahkona thuak hi. Nupa sungah nupa kikalah na pasal hangin, na zi hangin, a zi it si e, zi lel, tun kampau mate Zomite bang. Ahih kei leh numeite zong a pasal bek it, a dangte it kei cih khawng zongin ah, na pasal na zi na it mahmah manin zong zahkona ahi zongin ah khatpeuh na tuak khak a leh hih kammalte tuni-in ah nupate in ah i mangngilh loh dingin ah hong gen nuam ing. Tua pen Jesu itna i phawkna hi ding a, i kikalah Jesu i tatsakna hi ding hi. Ken note kong it bangin, Jesu in amah le amah ken, ken note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un hong ci hi. Tua leh nang na, eite Jesu in hong it pen i ithuai man hiam? I ngaihban man hiam? A hang om a hong it hiam? A hang om lo hi, mong nei lo hi. Ithuai man, ngaihbang man hi lo hi. Nupate zong tua mah bangin i ki-it nading a hang tampi tak i zon tak ciang innkuan sung hong lem lo thei hi. Jesu in ken nang kong it bangin nang zong hong ci bek a, i Topa itna nambat khatna i phawk ding kisam kha ding hi. Tua ahih manin ah Jesu in nang le kei hong it a zi ci e veng maw, thu-um mite, ei hangin aman zahkona thuak hi. Tua pen hong itna a kilatkhiatna hi mawk hi. Na pasal hangin, na zi hangin neusakna, kosiatna na thuak khak leh thuk kik ding, tangtel sihtan bang kei ding hi lo in ah, Jesu na en ding cin ah, aw, ka itna ka lah nading phun lo in ah ka omna Jesu dan in ah ka om pen ka pasal ka zi ka itna ka lahna hi lo ding hiam ci in ah i lah theih nadingin ah hih kammal hong pulak hing. Hih lai munah Jew mi upate in ah Jesu zahko in, amah in midangte honkhia hi. Pasian teelsa Khrist ahih takpi leh amah le amah kihonkhia ta hen ci-in a nuai-ah kammal nihna ah a simmawh bawl laitak un ci. Zahpih, tua khit tak ciangin ah simmawh bawl ci hi. Simmawh bawl. Nu le pate in ah tate it lua ahih manin amau hangin ah maitang sing hong belh liangin ci-in ah kammal ah omin, sum leitawite laksakin border a kah zawh nading, ahih kei leh a sia siamahte thu a man nading ahi zong a tuamtuam i itna in ah amau tangin maizum hong thuaksak zo hi. Jesu zong hih lai munah tu zingsang ka sim tak ciang bangci bangin Kha Siangtho in kei hong telsak hiam cih leh, Jesu in ah nang le kei hong it luat manin ama itna i tel ma pekin nang le kei a ding zahkona na thuak khin a, a nihna, kammal nihna simmawh bawlna na thuak khin ta. A simmawh huai hi lo napi-in a simmawh bawl ci. Simmawh bawl. Zomite kammalte ah hih bawl ci a kibehlap sese in ah, amah pen simmawh huai hi vet lo napi-in, Pasian tapa taktak hi napi-in, ahi zong simmawh bawl ci. Na mawhna, na khelhna khat zong hi het lo napi-in, simmawh bawlna, zahtak bawl lohna, huat bawlna, limhahna, mate, nangman mahmah na picin. Zomite a diakdiakin a taihuai haute hi hang. Hihte khempeuh i Topa kammal phawk ding hang a, nang le kei a dingin zahkona a thuakin, simmawhna a thuakpa i nupa kikalah amah i tatsak den nak leh i nupa hong kip ding, hong kho ding hi. I nu, i pa, i sanggam u le naute in tua Jesu mun hong lak leh, inn lamte in a lamna uh a mawkna hong suak kha ding a, ahi hangin inn lam taktakpa Pasian in hong lampih leh, inn lam taktakpa Pasian hong cinpih leh innkuan hong bit ding ahihna tuni a pulak nuam hang. Khai leh a man ding i ta, a nuai-ah bang hong pai kik leuleu hiam cih leh kammal khat. Amah le amah kihonkhia ta hen ci-in a simmawh bawl laitakun, tua lai-a ding mite in a en en uh hi ci. Pahtakna tawh en hi lo, zahpihna tawh en, etneuna tawh en, simmawh bawlna tawh en. Mi hong pahtak laitak mi mai khawngah i din, khut hong kibet ziahziah a nuam bek hi-in ah, simmawh zahkona, etneuna tawh khut khawng kibetsan mai khawngah din pen nuam lo kha ding ahi ve maw? Nang le kei a dingin Jesu pen mithat tuak i laizangah kikhai napi-in, a mithatte in mawhsakna thuak nawn khol lo napi-in, a lai-ah mawh nei lo pa Jesu in ah nang le kei a dingin ah zahpihna, simmawh bawlna, mite in ah en in ah, gospel dangte bangah mi khempeuh a lu peisan ci mawk ahi ve. Thusim lo. Tunin i lai-a om Jesu, a cing lo le a cing lo kikala om Jesu, nang le kei a dingin hong thuaksaknate, leitung i ki-etnate bel mong nei hi. Bei hun nei thei hi. Na pasal in hong it mahmah a cih sam hang, na nu na pa hong simmawhsak in, na sanggam u le naute khong kam khat hong pausak kha leh na it zo lai takpi mah tam? Na zi in nang hong it mahmah a cih sam hang, na it mahmah na nu na pa hong simmawhsak kei in, na sanggamte hong etneusak kei leh na it zo mah diam? Leitung lam pana itna i cihte bel maw, mong nei hi, hang nei hi. Nang tua tan nong hih kei leh nang zong bang hi tuan cih pai pahpah hi. A iang mawh nei lo Jesu i kikal a pan a nih i nih tua mawh nei tuak a dingin ah aman zahkona thuakin, simmawh bawlna thuakin, etneuna tawh mi khempeuh singlamteh nuai pan en uh hi. Pakta lua en hi peuhmah loin Pasian Tapa kici langlang pa, khutzawte a damsak pa, dawiveite a damsak pa, misite a thosak pa en vo leh tun na sia hi. Zomite bang hi leh comment pia suk ziazia. Na sia sam ei, NSL kipia ziazia ding. Hang zahpihna tawh piakna. A lai-ah Jesu, a nawl a tegel bek en den ding hi lehang, mi that ci-in ah ci kha ding hang a, a nawl a tegel phawk lo zah dong dingin bang hang a Jesu bek kimawhsakin, Jesu bek kisimmawh bawl cih a khiatna in ah, a nawl tuak a tegel nang le kei hong pongsawng hi a, i mawhna khempeuh hong puaksak Jesu in ah, i cin loh i tak lohna khempeuh hong liah, hong dal tak ciang nang le kei pen a it uh a ngaih bangbangin ah kimu thei pan ding hang a, Pa muhna mahmah zong midik a tang thei pan i hihna tunin a thakin ah hih Lai Siangtho ka simna tungtawnin ah ka tel beh a, tuni hong paikhawm nu le pate, nupate a kipanin nupa thakte zong leitung itna i cih pen a hang nei hi. Letsong i kipiak zawh ciang ahi zongin ah, ahi zongin ah, i laizanga Jesu, mithat le mithat kikala a laizanga kikhai pen Jesu mah i mitsuan tinten nak a leh, i haksat hun om kha dinga, i khitui luan hun om kha dinga, na i sak ngaungau hun om kha dinga, i khasiat ngaungau hun om kha dinga, aw Topa nang hong muang hi ve cin ci-in ah Topa khebung i zot nak a leh, Topan hih a sia mahmah leitung, siatna tawh kidim leitung hong nawkpih dinga, hong lam innkuan thupha hong pia dinga, halleluiah. Aman hong nawkpih dinga, hong mualsuahpih dinga, zani a Sia Khaite in hong gen mah bangin, midangte in hong muh tak ciang, hihte innkuan Topa in a tonpih hi. Topa thupha piak bek bel ken nepsa lua ing. I haksat hun khawng mah hong telpih mite in i teci pante khawng zak nopsa, thupisa uh hi. I nopsak lai bek hong mu mite in tua ciang bek mu ahih manin ah teci dan zong mu khol lo hi. Tan 9 tan 10 ka kah lai-in ah ka sawngkoh kitat zel ahih manin, khedap khuina mah la-in vang nih vut in ah, a lai-ah savun khat koih tawh in siktukilh tawh khen in ah ka bulh zel hi. Mite a dingin bangmah hi lo hangin ah, Topan khedap hoih khat hong bulhsak tak ciang, Topan thupha hong pia in a kisam zaw deuh khat khawng khedap ka leisak theih hun khawng ciangin ah, kuama muh loh kal in ah lungdamna khitui luang hi. Nupa innkuan cih pen lungdam koh biakpiak ni mi tampi tak hong muhpih dinga, gualzawh ni-in mi tampi tak hong telpih dinga, ang kuamah in hong muhpih loh hun, lupna tungah khat kia bek a khitui luan hun, a lamet bei mahmah hun khawng zong kituak thei lo kei a, ahi zongin ah, a lai-a Jesu i cih, i Lai Siangtho simna a lai-a Jesu, nang le kei a dingin simmawh kosiat zahpihna a thuakpa i et tinten nak a leh, simmawh kosiat zahpihna bek hi nawn loin, biakpiakna i lui cialin phat ding na kilawm hi, pahtawi ding na kilawm hi. Nang lo Pasian dang om lo hi, nang lo kua dang ken bia ding, nang lo kua dang ken liansak ding, Jesu lian bel ta hen, halleluiah. Aman ngah veve hi. Tua Jesu i letsak tawntung nak a leh, tu laitak in ah simmawh huai tawh kibang kha dinga, zahpih huai tawh kibang kha dinga, ahi zong hong lampa Jesu tawh i tonkhop tawntung nak a leh, hong mu midangte in ah, aw, hih innkuan sungah Topa vangliatna kilang taktak ei, hih nupate tungtawn Pasian hoihna kilang taktak ei ci-in ah, mite in Topa min phat dinga, phatna laisak mah bangin Kiten kum lah hong tam semsem. Ngaihmel lah hoih semsem. Halleluiah. A masa lengah zusa, a nunung lengah tuikhum zaw hi. Jesu mopawi ah kihel cihna na lam na bawl masak pen hi. Mopawi ah kihel hi. Tuni i laizangah hong kihel tua Jesu, i mopawite tan hong tam semsem le zong amah lai tat siam semsem dingin Topan nupa thakte thupha hong piaksak ta hen. Tua Jesu hong om manin tanute, innsungpite, bangkuate in lengah zu pen kha bangzah a diau hiam thei khang, a um uh hiam thei khang, lim mahmah kha ding hi. Mihing khut tawh a bawl uh hi. A zong mihing khut tawh a kibawl, a kilem, a kingaihsunte hun khat tak ciang a bei hun hong tung a, tanute in Jesu nu kiangah genin, Jesu nun, Mary in Jesu kiangah koh tak ciang ka hun hong tung nai lo hi. A zong Jesu in, Jesu hong vaihawm tak ciangin ah, a masa lengah zu sangin a nunung lengah zu pen hong khum zaw a, tuisik pen lengah zu i Topa Pasian hong suaksak a, a masa bel mite khut ma hi. Nu le pa, pi le pute khut ma hi. Sanggam u le nau, beh le phungte khut ma hi. A nihna bel Pasian Tapa Jesu khut ma ahih manin midangte in a lim pen teng hawm masakin nei napi in, mopawi ciangin mi in a lim pen hawm masakin nei napi in, bang hang nang a lim pen teng sit lai na hiam ci-in ah mite in lamdang sa uh hi. Praise the Lord. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ni-in zi a neipa bel Jesu Khazih hangin ah mipite mahmah in teci pansak uh a, midangte in a lim pen teng hawm, kiten cin nop tuak lua, hotelte ah pai nuamsa lua, u le naute, beh le phung teng tawh nuamsa mahmah. Tua pen leitung dan hi. A lim masa, a lim teng a kilep masa hi a, a yang bei hun nei mawk hi. Ahi zong Jesu khut ma taktak tua innkuan nupate sung hong kilat tak ciang, mite khut ma, tanute khut ma, u le naute, beh le phungte khut ma bek hi nawn loin Pasian Tapa khut ma ahih manin a masa lengah zu tawh teh theih ding hi lo a, a khum pen teng Topa in a koihsak lai mah bangin, tuni a nupa thak, innkuan thakte zong kiten kum lah tam semsem. A khum pen, a lim pen, a nuam pen nuntakna a sinto ngiatngiat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih tangthu sungah tawmvei sung bel a mai uh zum mahmah ding hi. A lung uh kham mahmah ding hi. Ei hun bang hi leh hih lai munah suakta het lo ding hi. Lengah zu bei ta, bangci mawk ding. A maizum penpen ni ding hi napi in, a maizum penpen ni dingin Pasian khut ma a muh ni hi a, a lim penpen lengah tui a cipkhak ni uh hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua dingin ah i Topa Jesu in singlamteh tungah nang le kei a dingin kosiatna, zahpihna, simmawh bawlna na thuakin, ahi zong a lang le langah mithat tuakin ah, tua ni-in ah mithat ahih lam bang uh mi in gen kha lo nong ding hi. Bang hang? Jesu Khazih in ah mawhsakna, simmawhna a man tua ni-in na thuak hi. Tuni-in ah i laizangah tua Jesu laitat siam ding hang a, ken note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un hong ci pa. Leitung lam pan bel tua zah val thuak zo nawn keng. Laihpoi om thei nawn kenteh. Kei munah zong mi om leh thuak zo tuan kenteh cih hun nangawn nupa kalah kituak thei lo kei hi. Ken bel siang gen mahmah in ah, a gen ngam om, a gen ngam lo om bek hi. Om hi cih pen kei ka muhna hi. Ahi zongin ka up khat om. Jesu i letsak den nak leh hong susia ding, hong guksak ding, hong that dingah hong paipa bel i galpa hi a, kamciam khinta, a kamciamnate koici bangah guksak ding, a ki-itna, a kipahtaknate koici bangah lakkhiatsak ding, koi bangah hih nupa thak innkuan thakte susia thei ding cih bel i galpa Satan i a cian hi a. Ahi zong Jesu hong deihsak ahih leh bel hih nupa thakte ken bangci bangin ki-it semsemsak ding, a lim pen nuntakna pia thei ding, amau mai-ah a hoih pen ka koihsakna amau koici bangin ah tel thei ding cih pen i Topa in nisimin hong lunggulh pen den ahih manin, tuni a kipanin tua i Topa in i mai-ah hong koihsak a geelnate lam manawh in ah, khut kilenin thu ngen khawmin, zipipa bang pen sawt loin USA a ciah ding hi in ah, zi pen hih lai munah om suak ding hi mawk in, tuni in ah a mual a guamin hong hal zongin, i laizangah Jesu a laitat siam dinginah Topan nupa thakte thupha hong piaksak ta hen. Inah Lai Siangtho thupha paihna khat kong sim dia, tua tawh ka hun a mansak hi ding hi hang. Hehpihtakinah nupa thakte a dingin a diakdiakinah amen hong piaksak unla. Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24 pan 26na kong sim dinga, tuni-a nupa thakte sungtumna, pusuahna, hawhna, ciahna, sepna, hihna bangkim khempeuh ah tunglam pana hong pai i Topan lei thupha, kha thupha hong piaksak nadinginah hih kammal tawh thupha paih ding hanga ka hun tua tawh mansak hi ding hi hang. Khai leh amen hong na piaksak vo leh. Topa in note thupha hong pia inah hong kem ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Nakpitakin lungdam, ka hun tua zah hisak ni. Chairman pa Sia Timote Piang tungah hun khempeuh ap kik ni leh. Ai le, lungdam mahmah hang ei. Siangtho kitenna siampi nasep khempeuh hi zonginah, bek tham loin innkuan thak, nupa thakte a dingin ahi zong, ei mipite a dinginah Pasian kammal tawh kicing takinah hanthotna hong pia in, ei lai-a om Jesu a phawk tawntung dingin thathak hong pia siapa tungah nakpitakin a lungdam hang. Topa na zangai mimal khat kimciat i tanciat a ni thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le, tu-inah lungdampihna la i sam lai dinga, a saina Kim Mung, lasiam Kim Mung tung pan i sam dinga, tua khit tak cianginah monute pawlpi lam panin a mate, lungdampihna lapi ahi zongin a mate, gennop om phial a zong om bangbang, tuate kizominah sam ni. Hai le. Monu le mopa kituak kisa hia guai? Kituak mahmah uh ei mate. Hehpihna tawh U Khualpu le Lekno mah hong dinsak vele. Nupa hi i khit cianginah kitelsiam ding mah thupi mate. Tua ahih maninah haksatna, nopna, ka cil lohnate om cianginah hong telsiam in cih la sa ning ei maw? Ka nunzia omzia hong thei in, hong telsiam in maw ngai. Ka cin lohnate hong liah in, hong theisiam in maw ngai. Ka lametna nang na hi, ka lungmuanna na hi. Sim le haksat nopnate zingdai bang nawk khawm ni. Tomkal kua bangin su, nang tawh nunnuam va bang leng khawm nuam ing. Ka sun mang ka zan mang na hi, ka kinepna na hi. Nang lo kei zuan nem zo om lo, hong taisan ken maw ngai. Ka lametna nang na hi, ka lungmuanna na hi. Sim le haksat nopnate zingdai bang nawk khawm ni. Tomkal kua bangin su, nang tawh nunnuam va bang leng khawm nuam ing. U Khualpu le Leknu, na ki-en vo maw? Na kinuihsan hiuhiau vo. Khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Na ki-en vo, na ki-en vo. Lunglau lo aw, lunghiang lo aw, zai tha nem lo aw ngai. Nih gen lungtuak sian mang pom in, mah ciang suan khawm leng e. Ka lam etna nang na hi, ka lungmuanna na hi. Sim lei haksat nopnate, zingdai bang nawk khawm ni. Tomkal gua bangin su, nang tawh nunnuam va bang leng khawm nuam ing. Ka lam etna nang na hi. Sim lei haksat nopnate, zingdai bang nawk khawm ni. Tomkal gua bangin su, nang tawh nunnuam va bang leng khawm nuam ing. Nang tawh nunnuam nga bangin leng khawm ni. Lungdam ei, Topa'n thupha piaksak hen aw. Mualbem khuapih lam pan lungdampihna la om dia. Pak nai lo leh, monu le mopa na tutsak phot mai vo. Lungdam hang ei. Khai le, tu-in ah, inntek thuzaksakna lam hong ni in ah, a diakin ah tuni mai-a tu Khualpu le Lekno a koi kuam, koi mun pan hong kithei uh a, ahih kei leh koi panin ah hong pai uh hiam ci a kipanin ah mate, ei mipi lak panin ah a tel lo khat le nih zong om kha thei ding i hih manin ah, inntek lam panin ah kicing takin ah thugenna, inntek lam panin ah mate, hawmthaw het lo takin ah inntek lam pan ahi zongin ah, monu lam panin ah gen nop a mah le zong mate, tua tak ciangin ah hong kik ding a, a kizom in ah mate, inntek lamte i sam masa ding a, tua khit tak ciangin ah monu lam panin ah gen nop a mah le zong, kizom in ah hun suakta takin ah i hong ding hi. Inntek thuzaksakna khutbetna tawh muak ni. Lungdam mahmah ei. Khualpu le Lekno chairman pan bel amau i a kimuh dan zia bel hong gen khasak bel, amau sung thu bel amau man thei in cin. Interview pak ding dan la ngi sap lo mata. Ina lungdam, hih bangin ah hun nuam hun pha i zat theih mahmah zong. A tuma Khualpu hong pai ma in ah phone set in video call khawng tawh kiho thei in ah, hih banga hun le vaite, a ngaihsutnate, a gelnate mah bel hon khat bang gen bilbel mah in ah, tua panin ah thu kikumin, holimin, thungetna khawng tawh zong, ko thupha na na pia in ah, tua teng mah tawh kizui in ah, tuni-in hih bangin ah leitungah piang ngei lo, hih lai munah mopuai hun nuam hun pha zang thei i hih manin ah, a masa in Topa min i phat masa hi. Lungdam hang ei. Tu-in ah lungdamna sim loh bangmah gen ding om kei, bang hiam cih leh tu zing mahmah in zong zingsang lamin ah monute inn panin pina ngeina bangin a nuamtakin kibawl thei in, tua mun panin ah ngeina bangin piak dingte kipia in, phawk dingte kiphawk in, kithuk kik nate ahi zong, kipiak kipiak kawikawi in ah, kisepna tungtawn in ah, a man a mo cih khawng ahi zong, vaite khempeuh Kha Siangtho mah in ah hong ompih in, kilemna hun nuam hun pha khat zang thei in ah, inntekte lam panin zong ko a man a mual cih khawng, hih teng pan zang leng tampi a sial, a bawng, a bang, a vok tampi mah hong kisam ding ahi hangin ah, tuate hi kei zaw henla, itna mah tawh, itna hong neihsak un, ka tanu hong itsak un cih itna lianpi tawh amau hih bangin ah hong gen ahih manin lungdam hang. Bek tham loin dena siapa mah amen zong itna a laitat theih nangin ah, hih bangin ah thapiakna, lungdampihna le hih bangah eite amau mai le eite mai-ah itna laitat theihna hong gen sawn lai ahih manin ah tuni in ah itna in a thupitna pen hong kilang semsem hi cih tua tuni in ah gen sawn nuam hang. Na tuni in ko inntek lam panin ah kei kong din theihna pen, ko a masa in ah khualpu ko khuapihte mate Haupi panin ah hong pai thei. Hih Malaysia nasepna gam ahih bangmah in ah, nasepna hon ngah thei lo, om ngah thei lo, tampi kawmkal ah a om thei sunsun, pai thei sunsun hong ding sin vua le, Haupi Von Toih Lun a naute hong pai thei sunsun ci nei maw? Khutbetna tawh hong na muaksak vua le. A laisai, a laisai. Hong tam semsem ei. Halleluiah, lungdam taktak ei. Lungdam hang ei. Hi in ah tuni in ah a diakin ah Haupi sungah khua khat tui khat a kiom in ah unau sanggam khat ciat kihi in a kizom ahi bangin ah a kipeh, a kibawh, a kizawi tawn, a kimehmat bekbek hi in ah khua khat sungah beh zong a beh in kiom in Telngaw beh, Samte beh, Maibung beh cih khawng ahi zongin ah, Gualnam beh ahi zong, Naulak ahi zong, Tawmging ahi zongin ah, beh tua bangah tuamtuam, Ngaihte cih khawng ahi zong, tua bangah tuamtuam na om sungah tuni in ah i mopa khualpu pen, Tawmging pute panin ah, amah tuni in ah amah tawh i mehmat in ah i a pupite i min sei in pawlkhat hong genkhia nuam ing in ah, a masa in ah khualpu i a pu lamah Pu Ngul Cin Kap. Pu Ngul Cin Kap pen keima i pa hi pah in ah, tua hangin zong kei hih bangah ging thei ing in ah, a pu tang, tua ciangin a pa tang lah hi in ah, inntek tang lah hi in ah, a talpek ahih bangmah in ah hih bangah hong ding thei a, hih bangin ah, inntek thugenna hong gen thei ka hi hi. Tua ciangin ah a pu lam panin ah Pu Cin Za Dal na hi leuleu in ah, tua pen a Pu Dal pen tua tak hen a kihel thei. Hiah chairman Sia Piang, Timote SP Piang maw, tua i pu hi in ah, amah Pu Cin Za Dal i tanu Pi, ka u Ngaih Zam maw. Pu Cin Za Dal tanu ka u Ngaih Zam i tapa hi ei maw. Amah pen a pa pen Sia Thang En, Sia Thang En Pau hi cih tua hong gen nuam lai ing. Tua hi in ah Sia Thang En Pau i naupa a lai uh zong, ka pa Pau, Pau Do Mang, tua zong amau pa unau hi teng a Sia Khup Pi hong pai thei tam maw? Sia Khup Pi hong pai hia? Den ciang kei gen khit ciang amah an ding lai le cih khat zong gen khol nuam ing ei. Lungdam ei. Hi in ah tua ciangin, Pu Thang Cin Kap, Pu Thang Cin Kap ahih leh hih tengah, Vanpu maw, Vanpu zingsang lam in ah, thusungna hong nei. Vanpu hi in, Vanpu pai maw? Ai, a nung pekah na na tu ni a. Tanu na sem kawm in a nung pekah na tu, a tengah ding maw? Hi in ah. Den in ding dekdak ken tai ciang a, hong dingsak nawn kei mai ing ei. Hi in ah. Lungdam, Vanpu pen, hih tengah unau sanggamte khat tawh amau, hong tonkhawm thei in ah, hon khat amau hong pai hi in ah, bek tham loin hih tengah i Vanpu i a pu, amau a pu lah kibang in maw, Pu Thang Cin Kap, a tapa ka u Cin Ta hi in ah, Cin Ta i tapa Vanpu hi in ah, bek tham loin Vanpu i a nu le hih tenga i mopa maw, Khualpu i nu, unau laigui zom ahihna maw. Amau mahmah zong a omna uh kibang lo ahih tak cianga Khualpu in ah zi a neih dih takteh, beh khat, sanggam khat ci-in ah a kikan takteh a nute mahmah unau na hi velval ahih lam pen amau zong a taka kithei in ah, vantung gam a lek bangin ah amau zong si le hing kimu bangin ah a lung na dam mahmah hi uh cih tua zong pulak nuam ing ei. Hi in ah lungdam. Tua khit ciangin ah Pu Ngul Za Nang hi in ah, Pu Ngul Za Nang pen hi ka Pa Nang, ken bel Pa Nang ci in ah, amah i tate hon khat lak panin ah hih tengah kihel thei ka u Gin Khen Pau i innkuanpih, hih tengah ka u Lang Niang maw, ka u Lang Niang om, na khut, na khut, na khut hong hei, hua tengah maw, u Lang Niang in ah a nu ta ua amau hong pai thei. Hih tengah i makpa zong hi a, Pa Khai zong mate, na khut hong lap le, hei, a nung pekah tanu na sem in ah Pa Khai zong hi in ah, hih tengah tapa maw, Sia Peter Tuang Pu maw, hi in ah tuaitak a pawlpi ah amah zong panmun khat a nei hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua hi in ah, tua khit ciangin ah Pu Thawng Za Vung, ka upa Cin i pa hi in ah, amah i tanu te innkuan zong hong pai thei in ah, Lunpi, na khut hong le, Pu Khua, amau innkuan, amau nupa zong kihel thei ahih manin ah tuni in zong amau zong hong pulak ahi hi. Tua ciangin ah Pu Neng Khan Pau, Pu Neng Khan Pau pen Pi Tung Za Man, amau nupa hi in ah, Khualpu i pi le pu hi. A pa i pianna nu le pa hi a, amau a nu le a pa, a pa bang ci leng a thusuak bang a nei hi phial hi, amah hi dang lai pek a, tua bel hi dang ciang holimna khat a tam gen leng sawt dih a cia, tua tangtang tu bel gen nawn dah ni na maw. Hi in ah a thupi mahmah, a lamdang mahmah khat a pa hi, a dik mahmah, a nunnem mahmah khat a pa hi cih. Tua pen tuni Khualpu i pu hi in ah, Khualpu i pa pen amau i suan le khak panin ah a u pen hi in ah, Pa Bung Za Dal, tua khit ciangin ah Cin That ahi zong, tua khit ciangin ah Hau ahi zong maw, tua ciangin ah U Sim Thang ahi zongin, tua ciang Khawm Niang, Bung Khawm Niang ahi zongin ah, tua ciang Tuang ahi zongin ah, amau unau teng 10 bang a pha hi in ah, amau unau a nungta lai ahi zongin ah, keimah i theih ban, theih dia kilawm teng hong pulak ing in ah, tuni in ah ka u Bung Dal i tapa hih tengah Khualpu hong om thei in ah, amah in tuni in ah amah le Lekno i kitenna tungtawn in ah hih bangin i kimuh theih ahih bangmah in ah, tu laitak hih tengah Khualpute unau mi giat pha in ah, unau giat pha in numei thum pasal nga pha uh in ah, Khualpu pen a lina hi. Hi in ah tu laitak hih tengah hong om pak thei ahih leh hih tengah a u Lun maw, a u Lun nong ding dia. Pintek a u Lun maw. Tua ciangin ah He, Piangpi, he. A u Lun Piangpi maw. He. Piangpi hi in ah hong ding lai vua le. Tua ciangin ah tu papa Mua Muang zong om maw. Mua Muang zong om ei. Mua Muang a nunglam om maw. He, tua ciang Liakhai. Liakhai zong hong pai thei hia? Aw, hua a nungah Liakhai om ei. Liakhai pen amah a neu penpen hi in ah, hi a neu penpen ahi hang innkuan tua hi in ah maw. A zi zong, a innkuanpihnu zong hong ding thei le maw. A innkuanpihnu in amau tua i tak tanu nih tawh Topa thupha a sang hi cih maw. Tua ciangin ah, he, tua teng maw. Hin hih tengah Piangpi pen Full Gospel ah mission lamah a makai khat na sem hi cih tua Hih tengah a u Lun ahih leh amah single lai hi cih tua hong pulak nuam ing. Lungdam mahmah ei le maw. Tu kik ni le. Lungdam mahmah hi. Lungdam cih dih lo ngual a dang om kei. Ina tuni ina zingsang lam ina hun kibawlnate ah, mote lam pan ina nek le dawn hong vak ina nakpi takin lungdam mahmah hi. Tu ina nitak lam in zong hih teng mun ah zong, ko inntek lam pan in nek le dawn zong vaihawm ka hih manun ne loin kuamah in hong ciah san kei un cih tua hong pulak nuam sawnsawn ing. Bek tham lo ina tuni ina, letthana hong neih thak sak maw. Sia Italian boy ahi zong ina a diakdiakin pawlpite maw, hih tengah pawlpi siate ahi zong pawlpite peuhmah khualpu a pawlpi luh ahi bangmah ina tuni ciang dong ka pawlpi mi hi ci ina hong sangin hong muakin hih bang ina hun nuamtak in hong zangsak ina hong inntek uh ahih manin nuamtak ina inntek bangmah in tengah, hun nuam bawl thei i hih manin ah lungdam mahmah hi. Pawlpi mimal kim tungah lungdam mahmah hi cih hong pulak nuam ing. Tuni in ah la an zong hong lungdampihna hong nei. Hih tengah Thasing ahi zong, Huaisen ahi zong, Kimmung ahi zong, hih bangin hong lungdampih, lungdam mahmah ung cih maw. Lungdamna lianpi hong ko ung. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah kisamsa mahmah in, kitangsamsa mahmah in, Adam a dingin Eva a bawl bangmah in, tuni in zong khualpu a dingin kitangsamsa mahmah in ah lekno hih bangin ah hong pia a, bek tham loin Mualbem innkuanpihte in zong tanu hoih khat hong pia na hih manin, tanu hoih khat ngah ung, mo hoih khat ngah ung, lungdam mahmah ung cih leh no zong mailamah a diakdiak in ah tuni in ah itna tawh ka tanu hong itsak un hong cih mahmah tha ngah ing. Bang hiam cih leh Korin masa lian 13, neu 13 ah, tua om lai thu ah upna, lametna, itna, hih thumte om hi ci. Tua thumte lak panin itna in thu lian pen hi a cih bangmah in ah, tuni in ah itna a laitat khualpu le lekno Topa in thupha hong piaksak ta hen. Bek tham loin tu in ah khualpu lekno hi. Ahi hangin ah tuni in ah Thang Sian Khual, Niang Sian Muan Nuam, ken pen Sian Khual le Sian Nuam a ci a, ken min lo a tuni in vawh ning ei. Hi in ah Pasian sungah a kikhual a tapa, Pasian sungah nuam a sa dingin, innkuan sungah innkuan nuam a sa dingin ah a kalsuanpih zo lekno maw, a suah nadingin ah tuni in ah thupha ka pah hi. Mualbem innkuante tungah zong hih bangin ah na tanu uh nong piak manun lungdam mahmah ung cih thupha hong pai ung. Mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam. Lai dia, khual no bel gen nop om dia. Kam khat kam nih gemsak ni mate. A masa pen ah i biak Pasian tungah lungdam ka ko masa hi. Kei pen mihing lam pan gen ding ci leng pen hih zah, hih banga mate, nungak siangtho hong piakhia nute tung zong lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh, kei le kei ka ki-et ciang zong bang ci a, picinna zong nei lo kha mah ding hi ing. Ahi hang itna tawh hong welcome in, ko gel ki-itna bek tawh piang lo in ah, nu le pate'n zong hong deihsak a, itna tawh bang ci a hong gawmtang ciangah piang thei pan ahih manin, hih tengah nu le pa, lekno i nu le pa hi ta leh sanggam a kuamah ciat tungah zong lungdam ka ko hi. Tua ciangin zong, a nih a thumna ah, hih pawlpi maw, hih pawlpi pen bang ci a thupi ka sak mahmah, bang ci a pawlpi lui i hihna bek tawh hong ci tuan lo in ah, amau itna le Pasian a itna tawh hong sang in ah, Sia Lian Bawi bang pen bang ci a ka paktatna lian khat ah amah Kei sia hing ci lo in ah thu ka kup ciang sia, ka vai teng tua dan tua dan ve a lem dia ka cih leh Sia Lian Bawi in bel, lem in ci ei khual ci, ka kiho lo a tam lo hang pen, bangci a tawmno sung bek hiang a hiang bangci a cih khat pen hi ziau. Ci a bang Pasian a itna tawh maw, thupi ka sakna khat ah. Tua ciang zong pawlpi mite tungah zong a diakdiakin lungdam ing. Sia sia mah a kuamah ciat mipi hi ta leh maw, hih banga hong welcome a, itna tawh hong pai mimal kim khat ciat tungah lungdam ing. Tua ciang hih ta hong buaipi maw, sanggam u le nau, Sia Piang, hia Pa Tunte hi ta leh khuapih tuipih. Tua ciang hia zum lam sang nengneng buaipi hi, Sia Khupi mahmah zong maw, khuapih a kuamah peuh tungah zong nakpi takin lungdam ing cih thu hong gen nuam ing. Tua ciang hong pai mimal kim khat ciat i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen cih tua tawh hong khum nuam ing ei. Lekno gen nop om dia. Lungdam ei le, thusak ta ni ei. Lawmte i dinsaksak hang amau i lungsimah hun man mengmeng le cih khawng bek om tuak in ah maw. Hi in ah ei in, i kai nawngnawng hang in ah hun man mengmeng le ci pawl uh hi in ah. Khai le lungdam mahmah hang ei mate, masa in ah kei lam panin ah zong lungdam tawm khat hong ko nuam ing ei. A kicinna bangmah nei lo, kamsiam lo, naupang, a melsia pen le a duang cing lo penpen, lawmte cih dan ka nial zawh loh mana tuni chairman a sem hi ing in ah, a kilawmpi, a kilawm mate, mi tampi tak hi ah, ka Pu Tuangte hi zong om gige napi in ah, tuate lak panin ah kei hong nek ngai un ah, siam lo pipi in ah hong sem ka hih manin ah, sepkhialh, bawlkhialh mate, paukhialh, genkhialh, gen ding a kilawm gen khak loh, gen loh ding a kilawm gen khak khawng mah le hong maisak un cih tua takin ah hong gen nuam ing. Bek tham lo in tuni a diakin ah tawm khat hong gen beh vet ding a ka lungsim ah om. Pute mate a diakin ah, hia Lekno i nu le pa, pi le pu a kipan mate khuapih tuipihte tungah lungdam kong koh nop a pen tuni zingsang ko, hun gelna bel zingsang nai 9 panin ah sun nai 1 kikal kici ka na gel uh hi in ah, ahi zong ka kipat lian hong gen kei ning. Hi in ah ka gen nop a bang hiam cih leh hia Zo ngeina tawh mate i ngeina tawh, mopina, molakna ka va neih tak uh ciangin ah, ko a diakin ah Haupite pen ka mel a hoih uh hang kam siam lo se maw. Hi in ah a siam lo tata tuni hong kuan in ah, tuni kong thusunpi a kong neihpi uh bang bel ka muan penpen uh ka khuazang bup vua, na muan pen khat uh hong kai leu teh cia. Ko zong ka muan pen mah uh Vanpu bang kong kai, kong dinsak uh in ah, ahi zongin ah ka cihnopna kam kisiam het lo, gen ding a kilawm, hong gen khak loh zong tampi om kha ding, ko a kipan mate, sep dan, bawl dan, hih dante ah, midang tawh nong teh uh ciangin ah kibang kei si e, tutung i makte hong kuan dan uh lem kei si e na cih a om vua le zong hehpihna tawh itna mah tawh hong maisak un cih hong thum phapha nuam ing. Tena cih mah bangin a diakin ah, singon lohna gua kizang ci-in ah, hih dan, movai khawng ahi zongin ah, inn lam khawng hi leh i pate na na kizang zel in ah, i pate, u sung nau sung ahi zongin ah na na pai in ah, kei bang a diakdiakin ah mate ko innkuan sungah ka pa in ah hi leh hih dan thu khawng thei zaw deuh mah, thugen zong siam zaw deuh mah hi veng kei pen, bangci ding hi a pate a hoih lam kisun zo lo in ah thugen ding khawng ahi zong a diakin ah hih, movai khawng ahi zongin ah thugen kisiam het lo, kampau kisiam het lo hi in ah, a diakin ah tuni kong kuannate uh ahi zongin ah, kicin lahna om a leh hong na telsiam in ah itna tawh hong maisak un cih tua hong thum nuam phapha ing. Bek tham lo in tuni hih lai munah mopawi ah zong mate a zahtakhuai, hia Siamah San Nemte a kipanin ah Pasian nasem full panin ah Sia Kham Pute ahi zongin ah, hong mu ka hih manin ah nakpi takin kei inntek aitang ahi zongin ah, khua khat aitang in ah zong lungdam hong ko phapha ing. Bek tham lo in ah tuni ka angtan diakdiakna pen, Malaysia ah a diakin ah ei Zomi sungah lasiam mate, amau kan ah a siam zong om lo ding zah dong a lasiam penpente, tuni let guai sin thum nong kihel man uh zong lungdam le angtang mahmah ung ei. Hi in ah diakin ah khualpute a dingin ah lungdam huai le, bangbang ci ding hia Kawlte pau le matte ah mate om mahmah in ah, lungkim huai sa mahmah ing, nong lasakte uh mate lungdampihna la nong pahtawinate uh zong a ngaih mahmah a, bek tham lo in ah tuni nong paina na gemna na tawlnate khempeuh Topan a thupha tawh hong dim kik ta hen cih thupha hong paih nuam ing. Hi in ah gengen leng khau sau lua kikai awk thei ci in ah, tena ka gen mah bangin kam i siam loh tawh gengen leng hong kikai awk kha le hi zah ci ni in ah, tu in ah lungdampihna la ngai lai ni in ah, Tha Sing tung panin ah lungdampihna la i ngai ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi lam pan mate lungdampihna la pawl a om a leh tua zong a kizom in ah ngaikhawm ni, hi dawng ni, a kizom in ah ngai ni, khutbekna tawh muak ni. U Sen mah tawh hong sakhawm nung ei. Sia Piang in ka mel uh a hoih lo hang kam siam kei ung ci hi le. Ka tha zong cing kei ci lai. Hih zah a tha cing maw taw? Koi a maw nawn dih e maw taw? Kam la siam sang ei, tha la cing sang ei. Zong thunop mahmah maw? Sia Lian Bawi ahi zong nop citak a nuam, a nop dan bel ka gen dan ding thei kei liang ing. Ina, U Khual aw, na kum tawm nawn kente maw? Hong ding sin ua leh. US na tun zawh kum bangzah hi ta? Kum 9. Ui, kum 9 maw? Kum 9 sung lawm ngai bangzah vei laih khin? Nih vei. Lekno nang e Malaysia na tun zawh kum bangzah? Kha khat le lang. Kha khat le lang. Aw, tua le a thak liklek a nang a Kawlgam pan a kai khia lian nai ve maw? Aw, Singapore pan hi zaw maw? Aw, Singapore men tamite ai ve le. Hei, lai pan a i muhmuhte pawl hi. U Khual i mel zon tel siam mawk hi. In, koi dan a, koi mun koi kuam pan kithei, khe sausau nai ua le. Online pan mai. Aw. Online tungah bel lungdam ko tak mahmah ve maw? Ci leng, koici danin kingai nai ua? Ki-et, ki-fan nai lo ni ci leng maw? Nang etsuk len, na muh bek a. Et ma bel hai masa maw? Aw, et nai lo in hai suk ziau. Tua dan zong a lem ai ve maw? Ciamteh ni ai guai. Tua le kingah baih zaw dan hi. Ok, tua le et nai lo in hai suk ci leng. A mu pah na le a man. Mu pah in a bel hong dawng pah nai kei sam. Aw, tawm kei kiho tai cia, tawm khat kibusak pian maw amah zong. Ok, tua hi le. Hong dawng nai lo, ni bangzah ciang dawng ei a? Kal khat khit kawng ciang dan hi. Ei, vengvang mite, kal khat tak koihsak se. Tua le Lekno in bel a lungsim a san mahmah ai ve maw? Dawng suk ziahziah le pen baih luante ci dan khat tawh maw? In, Lekno zong thupi ei, tua dan nungak ten ciamteh pah bo maw? Hong kiho ciang dawng pahpah lo ding. In, tua le hong dawn khit ciang, kihoho ci ziau ni maw? Nang na kiho zo kal bangzah, ni bangzah ciang na ngaihna gen? A kha bang a pai ciang hi sam. Hi sam maw? Hoih sa mahmah a na ngaih ahi a. Hih ngaisuk leng ka zi dingin lem inteh ci dan khawng. Na ngaihsut dan khat gen sin le. A dika bel ka lungsim tawh kituak sa maw? Koi teng kituak? A vekpi. Tua le, kha khat khit ciang ci ni na sah pen. Hong sang pah na le. A sang lian bel hong sang pah kei na, a yang kal khat khit ciang a hong dawng maw? Hong dawng in a kiho, kiho in a tua tawh. I thangah dan Pasian thu i zong la lam i zong ci dan a, i thangah teng kikum ko tua tawh. I hin ni toto suak ve maw? Tua teng tawh pan maw? Tua le hong ngai ngei ci lian na hia, na ngaih dan, na gen dan hong gen ve leh. Na awng lai hia ci phot. Tua hong ci ciang na awng tawh a kituak na leh. Na bang zum kei ta te. Lek i lamang hau nupi ta na hi. Nupi khawng zumzum nawn lo ding. Nungak, i nungak lai dan hi nawn lo. Tua na awng lai nang ci ciang na awng na leh. Ci ei. A laizang a um lian mete. Ong mel nawn lo hinteh. In tua hi leh. Tua ciang nang, aman hang ci ci leng maw. Nang koicin pan leuleu? Tua pan a bel itna thu gen maw. Hong lai ci ciang a bel. Hong pakta ing. Thupi hong sa ing cin maw. Itna thu gen toto suak mai ve maw. Hong sang pah na leh. Hong bel hong kuppihpih phot hong sang pah lian kei na. Interview na honpi khat nei ven maw. A khauh thei na leh. Itna tawh i ciang a bel khauh khol kei sa. Se oi. A lam nuai ding a hoih tata gensak se ei. U Khua zong. In tua leh, tun a kingai mahmah kiteng ci leng maw. A kingai mah nai hua leh. Kingai mah uh te mete. Lek nang U Khualpu koici sam na ia? U ci ci. Ci takpi a ia. Tua leh na heh mahmah ciang koici sap sawm na? U mah ci. U mah ci ding maw? Ok. Nupa ci ciang bel kitot hun om thei veve maw? In a heh mahmah ciang na kiheh suah mahmah uh ciang zong u hong cih sawm veve. Tua ciamteh uh maw? Hong cih kei leh hih video en kik ziau uh. Ok. Na ngeh leh na kitot ziahziah uh ciang. Nau mah ci tangtang ve sa. Khatvei khut bena tawh pahtawi zia ne guai. He. Tua ding hi maw, thupi mahmah uh ci. Topa'n nupa hoih, nupa thak sitset teng suaksak ngiat ta hen aw le. In lungdampihna la ka ngaih in kei a hi cih amau tawh sakhawm nung ei maw? Lem hia leh. Liapal za tam lai-a sang mel lawm pen ngai aw. Biang a suang manpha kigualte tawh, nang hong kham khit aw, et ding lawm khawm hi. Ei na peuh ah maimil lau kha suan ve. An bang nong itna maw, lenggah sung sang khum zaw, lunga ka tei tangpa lo hong kawi in. Na kikawi maw le? Na tuang sun na gim si na sang min lo tui bang a siang, liapa lai kuai hi e. Sin lai le na banzala, ang koi khuam bang kho sang ni e. Khangdam tui in an bang in a buang mi thei lo. Taimang thei lo, sia sum tam tawh i lei sawm zong an bang in a, ritciam i lel lel ding ngai aw. A kiza hia guai. Khat vei lai ci. Nau aw, it mahmah ni maw. Khut beng na tawh, khut beng na tawh. A bei thei lo, kikhel ngei lo ding, a tawntung tawntung in kiten ding. Ni gel in a, a tawntung in kiten ding. Bei ciangin leng lel ding. Lungdam mahmah ei le, Topa'n U Khualte nupa thupha piaksak ta hen aw maw. Lungdam ei le. Pawlpi lam pan la pawl om thei dia. Ai le, lungdam mahmah hang ei. Lungdampihna la pawl hong sa pawlpite tung pan ahi zongin ah. Hello, hello. A sing te lawmta tung panin ah zong lungdam le zaknop mahmah ei. Amau zong kituaksa ve ang aw mate. Amau mi interview kei in amau gel zong interview suak mai ding hiam a. Kipsak pah mai leng zong hi lel ve aw mate. Zomi sungah la siam le la siam khawng. Hih bang la ka siam loh hang la siam, bangci ding hia. Nupa khawng a la sa thei cih khawng pakta se maw. Hi na. Ai ve. Khai le lungdam hang ei, tu in ah hun a manna lam hisak ta ni in ah. Gengen ni ci leng gen nop tam semsem in ah. Ko siate pen kipat lam khawng a gen ding thei mel lo in ah, ahi zong mankuan khawng cia gen nop khawng phulphul thei e maw. Ahi zong a brake khawng i kan zel kei a leh mawtaw zong brake om lo khawng lauhuai mahmah hi mah bangin ah, brake hong kang zel ning in ah. Ai le tu in ah i hun a tawp lamah pai nuam ta hi manin ah hun it zawh ma deuh in ah mate, a diakin ah khuapih sung panin ah, a diakin Malaysia haupi innkuan panin ah ka muan mahmah uh, Sia Khuppi, a diakin ah ei Zomite a dingin ah zong mate ei zumpi ah a sem, Sia Khuppi hun tomno khat pia in lungdampihna kammal khat mal nei zong ma gen nop bangbang, hun tomno khat pia kik pak dih ni ei. Hello. Tuni hong ding nawn ta kei leng kicing takin ah den in ah, ka u mate hi in amah bel Reverend hi in ah, mi lak khawng Reverend khawng kici kei le khasia thei kha leh ka cih man mate. In ken u ci in ah ka u tunin zong kicing takin hong gen hi a, Sia Piang in zong gen. In hong ding ta kei leng zong kicing khin ta hi e maw. In monu le mopa a kidinpih danin Sia Piang in heu hong dinpih ding hiam cih khat. Nakpi takin ah lungdam ung ei, tuni in ah hih tengah ka sanggampa U Khual a dingin ah, bangci dei a, melhoih mahmah khat, a ithuai, a ngaihbang, a duangcing, Khuaveng, Mualbem khua panin ah, Mualbem khuanu khuapa hi ta leh, a nu a pa, a u a nau ten ah phal takin ah nong piak man un ah, lungdam hi cih lungdam tua ken hong ko phapha nuam lai ing. In tua ciangin ah Khualpu pen a voice limit khat nei maw, aman thu gen nai kei mate. A tawm gen maw. Hei tua dena a pau na zak bang uh hi ei maw. Heh le zong tua dana pau, nuam le zong tua dana pau, kap le zong tua dana pau. Hi in ah bangci dei a, a lungsim pen tua dan hi ziau. A tel lote na hawm thawh mai thei maw. In amah pen bangci dei a, one voice, voice tuamtuam nei lo in ah, a lungsim siangtho in ah one voice khat hi cih tua zong gensak, hong gen beh nuam lai ing ei. Hi in a nupa un ah Topa in ah khan kitul in ah tu le ta tampi tak, vana aksi zah le lei a lei sehnel zah Topa in hong piaksak ta hen. Tua ciang den in ah kong om theih lohna tuni i nek ding teng, hih tengah ka u ka nau khuapih tengin ko tang kei nungin nang vaihawm suk mengmeng in hong ci uh ahih ciang, aw, ai ve, ken vaihawm suk mengmeng ning ei ci in ah i lungam kei ai maw. Den ciangin ah a lim mahmah i nek ding, inn lam bang hi leh bel sasin salung cih hi in ah, hih Malaysia simbeng zong kimci ciat tangzang kiguan a cih mah bangin ah a kilawm, a hoih thei pen ding le a lim penpen dingin ah, inntek lam panin zong geelna vaihawm khin ka hih man un ah, a ne lo a a ciahte pen lauhuai thei, mopawi khawng i pai ciang maw, tua mangngilh kei un la, bangci dei a, mopawi thupha cih khawng mate, zi hoih pasal hoih thupha khawng tawh na kituah nop uh leh an kham taka ciah ding. Wow, ci a. Lim i sak luat le zong tapawng bang tawi mai ding maw. laihpuai zong a kicing takin a vaihawm uh. In nakpi takin a lungdam, pawlpi kem, siapa, pumkhat suahna hun teng khempeuh hong vaihawmsak le pawlpi mimal kim khat ciat, upa, nupi, khangno makaite, mediate a kipanin ah na vekpi un ah nakpi takin ah ko inntek lam panin ah lungdam hong ko ung cih mate. Ken tua teng gen na ngei, lungdam mahmah ing. Lungdam mahmah ei. Sia Khuppi sapna pen amah an le tui lam vaihawm a, tavuan a kipia ih cianga amah om lo a hun man le hang e nek ding khawng kim nai kei khak le cihna zong hi tawm. Inah cihzah khat inah a ne lo a na ciah vua le lungkim het lo ding ahih manin ah, tu zong tumang lo lianga e nek e dawn ding eite hong khualna tawh hong vaihawmsak ahih manin ah ne kim ciat ni cih zong kigen phapha ngei. Khai le an lam khawng gengen taih ciangin ah gilkial inah ei thugen khawng a ngai nuam tam khol kei nu cin a diakin ah monu le mopa bang a lungsim vot in ai cih mah banga hun man mengmeng henla e vai teng mang menmen le cih amau i lunggulh khawng hih tuak zaw mai phial inah, ahi zongin ah kipum man thei lo hih manin ah inntekte hong genna mah bangin ah mate, itna ankuang hong lui uh mate, a diakin ah hiah khualpu le leknote inah pumkhat suah nupa thak itna tawh itna ankuang hong luinate uh i zatkhop nadingah mate, ankuang a dingin ah lungdam kohna, Sia Thangta zahtakna lianpi tawh cial ni inah, ankuang a dingin ah lungdam koh thungetna Sia Thangta in hong nei henla, tua khit tak ciangin ah mipi teng e vekpi in ah dingto in Siapa Sia Lian Bawi in hun hong la henla, thupha piakna hun zawh lungdam koh thungetna man hong nei henla, tua tak ciangin ah amau mopa, monu mopate mate, amau phoih teng pusuah sungin ei mipite inah tu nawn lo inah din lam inah innkuan ki-it leng cih la sa inah tua zah tawh tuni e hunte a man bawl hi ding hi hang. Nek le dawn a dinah lungdam kohna nei khawm ni leh. Pa Pasian lungdam ung, tuni na tapa khualpu le lekno nangma mai le mite mai-ah pumkhat suah kitennate hong nong gualzawhpih man ka nuam uh hi. Amaute tungtawn pan hong luangkhia nek ding dawn dingte le ka zat ding tuite hangin ah ka nuam uh hi. Hong luankhiatna nak thupha hong piaksak inla, hong buaipih hong gimpihte zong thupha hong piaksak ngiat ta in. A zang ding na ta mimal kim in ka lungdampihna uh thupha ka paihna hong hisak inla, kote a dinah ka cidamna ka ki-itna hong hisak in ci-in Jesu min tawh siansuan ka zang ding uh hi Pa Pasian aw. Amen. Mite vekin dingto ni. Thungen ni leh. Hong it tawntung Topa, tuni Tang Thang Sian Khual le Lian Niang Sian Nuamte pumkhat suahna a hun manphate uh a kipat a laizang a tawptan lungkimhuai pen le a namtui penin hong zawhpih, hong kithuahpih na hih manin ah na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih mawhpawi hangin a gim a tawl, a sum a bai, tuni na itna ngaihna tawh hong uap mimal khat kimte nangman na hehpihna thupha mimal khat kim innkuan sung ciat ah hong kicingsak ta in. Tuni in ah pumkhat suak Tang Thang Sian Khual le Lian Niang Sian Nuamte nupa ahi zongin ah mopawi hong sim eite mimal khat kim nupa hoih innkuan nuam Pasian minthanna kilatkhiatna i suahkim ciat theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leh. Aw ging khempeuh lungdamna. Aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leh. Lungnopna le kicinna. Lungnopna le kicinna. Kiheina teng maitaina. Kiheina teng maitaina. Hun khempeuh nuam mahmah a. Hun khempeuh nuam mahmah a. Innkuan ki-it leh. Innkuan nuamna, innkuan ki-it leh. Huatna enna om lohna. Huatna enna om lohna, innkuan ki-it leh. I paina tengah nuamna. I paina tengah nuamna. Leitung khempeuh lungdamna. Leitung khempeuh lungdamna. Lungdamna dim nuntakna. Lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leh. Pasian zong hong lungdampih in. Zong hong lungdampih, innkuan ki-it leh. Leitung teng ki-itna dim. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leh. Luiging bek zong la ngaihpih. Luiging bek zong la ngaihpih. Vandum bek zong maitaina. Vandum bek zong maitaina. Pasian van pan hong nuihpih. Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leh. Innkuan sung ki-it leh. Hun khempeuh nuam mahmah.